Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya Bandrek TV. Nah, sekarang nih lagi duduk-duduk, ya kan, lagi gabut, lagi nyantai-nyantai lah sambil jualan bandrek gitu kan. Nah, oke, sebelumnya jangan lupa di like, comment, and subscribe dan di share ke teman-teman kalian ke sosial medianya, dan jangan lupa di komen dan di subscribe gitu. Di bawah ini ya. Di bawah tuh yang di sebelah kanan dijadikan warna subscribe-nya kan merah tuh, dijadikan warna abu-abu nih kayak meja nih. Nah. Kayo lasuran alutan ku denai maminta usah tuan dulu buat sangko denai hanyo singgah sajo de ado rasodun sana kapuang sapa mainan sama saudara ulunyo mangko tapi jak laman tuan usahlah kayo tuan banggakan nyokatan sampai rangkuangan apo guno kayo balinda punyo urang punyo awak Jawa dari dun sana bapiti tapi asalai babudi baguno dalam nagari rasudun sana sakampuang sapa mainan sama saudara ulunyo mangko tapi jak laman tuan usahlah kayo banggakan lama nyokatan sampai rangkuangan aku no kayo balinda punyo urang punyo awak Jawa dari dun sana ialah dak bapiti tapi asalai babudi baguno dalam nagari ialah dak bapiti tapi asalai babudi baguno dalam nagari. Sekian dulu guys lagunya.
Dan jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Dan jangan lupa juga di share ke semua sosial media kalian. Ya nggak guys? Oke. Wassalamualaikum. WhatsApp geng.